Студентсен ӗҫ отрячӗсем пирӗн ҫӗршывра иртнӗ ӗмӗрӗн 70-80-мӗш ҫулӗсенчех йӗркеленнӗ. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫак юхӑм манӑҫа тухнӑ. Иртнӗ ҫулсенче вара студентсен отрячӗсем чӗрӗлни сисӗнет. Паян Чӑваш Енре ҫакнашкал 64 ӗҫ ушкӑнӗ шутланать. Ҫулталӑка пӗтӗмлетме вӗсем йӑлана кӗнӗ йӗркепе «Ҫӑлтӑрсен каруселӗ» фестивальте пуҫтарӑнчӗҫ. Малалла тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа парать. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗрен студентсен ӗҫ отрячӗсем 17 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унта малтанах пурӗ те 13 ушкӑн кӑна пулнӑ пулсан, ҫулсерен вӗсен йышӗ нумайланса пынӑ. Ҫапла кӑҫал ҫуллахи вӑхӑтра 60 ытла ӗҫ отрячӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче тӑрӑшнӑ. Ӳркенмен студент валли ӗҫ яланах пур. Ҫитменнине ҫуллахи вӑхӑтра кӑна мар, ҫулталӑкӗпех. Университета пӗрремӗш курса килсен пӗлтӗм студенческий педагогический отрядсем пирки. И кайран карӑм вӗренме на вожатого. И уже тӑваттӑмӗш ҫул эпӗ ҫак педагогический отряд Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлетӗп. Паян ҫавӑншӑн тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫленӗшӗн мана почетный знакпа наградить турӗҫ. Эпӗ пуҫланӑ ӗҫлеме Краснодарский крайра, кайран 3 ҫул подряд ӗҫленӗ Крымра. Ҫакӑн пек фестивальсем вӗсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрех санӑн кӑмӑл-туйӑмсене ҫӗклеме пулӑшать. Эп татах килетӗп те ҫакӑн пек мероприятисене хамӑн юлташсене куратӑп, кампа пӗрле ӗҫленӗ эп ҫулла. Вӗсене питӗ хавас эп курма яланах тата ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатӑп. Сӑмах май, пирӗн республикӑри Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсен регионти уйрӑмӗ ҫулсеренех чи лайӑххисен йышне лекет. «Ҫӑлтӑрсен каруселӗ» фестивальте вашават ҫамрӑксене чысласси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Дмитрий Патров Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренет. Ун отрячӗ ҫамрӑк-ха. Ҫулталӑк ӗҫлесе кунта тӑракан хастарсем ҫитӗнӳсемпе тивӗҫлипех мухтанма пултараҫҫӗ. Пирӗн отряда кӗрсен студентсем ӗҫлеҫҫӗ ӗнесемпе, кушак йытӑпа, экзотический животныйсемпе халь ак парк Николаевӑра ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Всероссийский сельскохозяйственный отрядра «Мост» текенскерте Воронежской облаҫра кӑҫалхи ҫул эпир пиллӗкӗн кайса. Пӗлтӗр пӗр ача кӑна кайнӑ пулнӑ, кӑҫал уже пиллӗкӗн. Виҫӗ студент пирӗн енчен лучший боец пулса тӑчӗҫ. Ӗҫре кӑна мар, кунта пуҫтарӑннӑ хастарсем сцена ҫинче те маттур пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Вунуллӑ ушкӑн малти вырӑна тухассишӗн Ҫӑлтӑрсен фестивалӗнче тӑрӑшрӗ. Тупӑшу хӗрӳ пуласси тӳрех паллӑ пулчӗ. Тӳресен пӗтӗмлетӗвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнтерӳҫӗсене 3 номинаципе чысларӗҫ. Виҫҫӗшне те педагогсен отрячӗсем пайларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.